Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan te new registration kurise koile hobo na nai, etu toh nakurile hobo na kurile hobo, etu la opor te. Aro etu toh hoile kunba customer khan toh hoile notun beneficiary khan eneka kobo, etu khan para toh hoile comments bi kuri thake aro huta baji bi kuri thake. New registration kurise koile hobo na nai aro nakurile na kurile hobo, aro etu toh online te kina kuribo, eneka huta baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu toh nakurile hobo na kurile hobo, ama khan ekelog sabo. First te moikhan toh hoile hodai search kuri thaka nishina Google te pmkisan.gov.in koina type kuribo. Ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan koina interface ena dikhai dibo. Etu ke click kuri dibo. Yate toh hoile PM Kisan laga home page te PM Kisan Samman Nidhi koina Department of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India koina enika interface dikhai dibo. Aro yate toh hoile home page laga apni khan ke etu screen te dikhai di ase, PM Kisan laga portal toh hoile. Aro niche te drop down kurina saise koile toh yate toh hoile eneka dikhai dibo, Farmers Corner koina. Yate toh hoile option bishi thakibo, hoile bi jun toh new farmer registration ke sabo koile toh aro tate kuribo koile toh etu option ke click kuribole ase. Aro know your status ke sabo koile know your status option ke click kurina tate sabo. Aro update mobile number kuribo koile bi tate sabo, aro eKYC laga bi tate option toh sob pai jabo. Hoile bi aji toh hoile new farmer registration toh hoile nakuribole laga na kuribole laga ase, etu sabole ase. Etu karne new farmer registration ke click kurina sabole ase. Etu la option ke ama khan sabo. Yate toh hoile important tinta ase PM Kisan laga portal te. New farmer registration koina ekta ase, eKYC ekta ase, aro know your status koina tinta option eneka ama khan interface dikhibo pari ase. Aji ama khan sabole laga toh ki ase koile new farmer registration etu ke sabole ase. Etu karne new farmer registration ke click kuri dibo. New farmer registration ke click kurise koile enika interface dikhai dibo. Yate toh hoile apuni laga Aadhaar number aro mobile number, captcha code ena kurina get OTP ke click kuri dibole ase. Etu karne yate get OTP ke click kurina ama khan sai sabo. Get OTP ke click kuri dise koile next page tu ena khulibo. Yate toh hoile apuni laga phone te Aadhaar OTP aro mobile OTP laga toh ahe na thakibo. Hoile bi yate captcha code tu fill kurina verified OTP ke click kuri dibo. Etya verified OTP ke click kuri dise koile toh apuni laga Aadhaar number toh already verified hoi jabo. Etu toh hoile new farmer registration te apuni laga Aadhaar toh hoile verified hoi jabo. Ena verified hoi jaise koile toh etya toh pending te thaki jabo. Etu pending te kile thaki jabo koile toh department para order nathakishe koile tate apuni para registration kuri dishe koile toh etya toh eneka he pending te thaki jabo. Accept bi nahobo aro reject bi nahobo. Tate toh hoile apuni laga Aadhaar toh verified hoi jabo. Etu karne etu ke nakuribo lage. Kile nakuribo lage koile koa nishina department para order nidia tak toh hoile apuni yate verified OTP ke click nakuribi. Apuni khan ke etu dikhai dia toh hoile registration toh ena kuribole ase koina apuni khan ke dikhai dia ase. Etu toh registration kuribi nohoile apply kuribi koina dikhai dia toh nohoi. Hoile bi system toh eneka registration toh kuribo aro apply toh eneka type te kuribo. Hoile bi etu toh nakuribi. Department para order nidia tak toh apuni khan toh registration nakuri lobi aro apply nakuri lobi. Ketia department para order dibo, apuni para apply kuri dise koile toh apuni laga toh verified hoi jabo aro tate accept hobo. Aro order nidia logote nichu bhabana nishina Google te hoile bi aro PM Kisan app te hoile bi apuni registration kuri dise koile toh tate toh pending te thaki jabo koina etu bi koi dia ase. Aro etu toh hoile pending te kina thaki jabo, ama khan etu status toh next te sabo. By chance kunuba etu order toh najani kena registration toh kuri dise koile toh status sa time te eneka dikhai dibo. Kunba toh jani thakibo aro kunba toh najani kena thakibo. Moi toh apply kurisile hoile bi 2-3 years jaise, bishi sal hoise kunba toh. Hoile bi etya tak farmer laga poisa toh eku pa nai. Registration toh kurise, apply toh kurise, hoile bi etya tak PM Kisan laga poisa toh pa nai, farmer laga poisa toh pa nai. Eneka nichu laga status toh check nakurina koa khan bi bishi ase. Aro kunba toh hoile status te pending for approval etu dikhi kena etu ki hisab ase, etu toh kineka approval kuribo aro online te etu toh hoile kineka approve kuribo, eneka hota baji kuri thake. Etu karne etu status toh najania khan toh hoile etu status sabo karne yate Aadhaar number toh fill kuribo, ena kurina captcha code same to same next te fill kuribo, ena kurina search button ke click kuri dibo. Eneka click kuri dia piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile tu registration kura laga aro apuni laga farmer name aro father name ena koina sob tu yate status tu detail para dikhai dibo. Yate tu hoile ki dikhise koile tu pending for approval sub district or block level koina niche te grey color para dia box te ama khan dikhibo pari ase. Etu tu kile hoise pending for approval koile tu department para order nidia logote apuni bhabana nishina, niju bhabana nishina, etia tu apply kuri dise, nohole registration kuri dise koile tu eneka dikhai dibo. Etu karne para tak tu hoile niju bhabana nishina nokori lobi, aro kunba notun farmer khan tu hoile registration tu ketia kuribole ase, new registration tu, aro etu tu online te kina kuribo, etu tu nokurile na kurile hobo, eneka hota baji kuri thaka karne aro najania khan karne etu tu nokori lobi, department para order nidia tak tu koina etu apni khan ke new farmer registration laga opor te etu bi koi dia ase. Etu pending for approval koina thaki ja tu hoile order nidia time te kuri dia karne aro apply kuri dia karne thaki ja ase. Etu karne apni khan ke etu registration laga symbol dikhai dia tu registration kuri lobi nohole apply kuri lobi koina dikhai dia tu nohoi, hoile bi eneka apply kuri dia karne pending for approval koina thaki ja ase. Etu karne para tak tu hoile nokora khan, new farmer khan aro customer khan tu etia farmer registration tu nokori lobi. Kile koile pending te thaki jaise koile tu aro apni laga Aadhaar tu hoile verified kuri dibo, aro tate verified OTP ke click kurina OTP tu confirmation di dise koile tu apni la Aadhaar number tu tate pending te thaki jabo. Etu karne next te aro order dia time te tu hoile etu aro re-apply kuribo naparibo. Etu karne ketia order pabo etu ama khan sob rukhi thakibo. Next te tu hoile bhal para order dia time te apply kurina etu laga benefit, farmer laga benefit tu pabo karne ama khan sob rukhi thakibo koina najania khan aro kunba comments kore aro hota baji kuri thaka karne new farmer khan karne etu tu hoile bishi important ase. Khushi te niju bhabna nishina registration nokoribo karne apni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.